T'entends ce bruit émis par ton radiateur? Eh bien, il est caractéristique d'une inversion entre le circuit aller et retour. Un défaut d'installation qui se corrige facilement avec le mécanisme spécial inversion de Ventrop. Cette pièce se remplace avec l'outil DémoBlock, sans vidange ni purge de ton installation, et pour toutes les étapes du remplacement, retrouve un tuto dans la description de la vidéo. Le résultat, en moins de 2 minutes d'intervention, un radiateur complètement silencieux. Pense à t'abonner pour plus d'astuces et laisse-nous tes questions dans l'espace commentaire.